sudah tidak sesuai dengan nomor urutnya. Iya, apa kabar itu malam ini? Gondang lagi. Sudah lihat di sebelah sana ya? Iya, gondang lagi dari Indonesia. Hai, kamu sangat sekali. Mohon maaf ya, Pak Wiwi. Kamu saya tinggal sebentar saya boleh. Nanti kalau saya sudah bekerja, kamu boleh istirahat. Ya, di sebelah sana bisa lihat apa yang ke area aktif ya. Bocorannya gimana Mbak Wiwi? Saya terawang-terawang ini soalnya